Malawi Today. Amukuchitira mnyumba malamulo wena nkumati zukhanga tino chipani cha DPP ndi chipani cha UTM au khangati ali pa mgwirizano wina wake umene sanafuna kubwera poyera chifukwa nthawi zambiri mukakhala mnyumbamo mumakhangati mumakamba zabwino zaboma mwina unlike meneno nkhani imene akayambitsa zipani zina zotsutsa mwachitsanzo akongeresi amene nthawi zonse mumakhala tino mumalankhula kukhanga tino muwakumbusa zimene adachita padzana mwina wake akaona zonse zimene zikuchitika mnyumba malamulo mwina nkumakhala nomakhaso ni mafunso ngati awawo kuti ngati chipani cha UTM ndi ubale wanju umene ulipo ndi DPP umene panopa you are regretting kuti simunapange alliance poyamba pachi chifukwa panopa mmene zikuoneka parliament zikuoneka ngati mulikale pa alliance even though you are regretting a little bit mwina anthu kunja kwamaona choncho. Choyambirira ndinene kuti we are not regretting. Chipani sitinanenepo pena paliponse kuti as UTM we are regretting. Ifetu sitinayankhule nkhani ya chisankho chichi. Chifukwa pakadali pano kuchitika kafukufuku ukuti atiwonetsere zofunika kuchita. Now palibe anayankhulapo kuti akupanga regret. Izozo mwina kuganiza kwanu kapena kwa anthu ena. Chachiwiri, ife simalawi Congress Party. UTM timati United Transformation Movement. Ifeyo kapangidwe kathu ka zinthu ndi chipani chimene timapanga zinthu mosiyana ndi wina aliyense. Ndale zimene anthu amapanga kumbuyo mwina akuziona kudabwitsa panopo chifukwa choti zimene tikupanga ife sanazoona chifukwa azolowera kumangoona opposition yomweyo ife tikayima nkhani imene ili yokuti boma lachita bwino timayamikira. Nkhani imene boma sinachite bwino timanena kuti apapa izizi sizinachitike bwino. Ndikupatsani chitsanzo chabwino chapompa nkhani ya kukwera kwa mafuta. Palibe wa UTM anayima nkunena kuti atukuyamikira kuti mafuta akwera. Ndinayima ine kupereka maganizo a chipani kunena kuti ngati UTM tuganiza kuti poti mmene zilili dziko li zinthu sizili bwino zavuta chifukwa cha zimene zikuchitika komabe kunoko poti tikhoza kukonza zathu tokha tikuganiza one mwina mutayang'ana kumbali ya malevels ena muchitika suspend pa period imene iyi mwina ka myezi 2-3 mpaka na mwina zinthu zisinthe kapena muchotse misonkho ina ngati kapena import duty kapena excise. Imene ndi UTM timapereka upangiri osati kutsutsa kuja kongonena kuti pakangobwera sona tazolowera kumbuyo konseko akangoti president wayankhula wotsutsa leader of opposition chimene amayankhula amati the sona is empty. Sona iyi mulibe muchilichonse, there is no way sona yonse ija mungakhale mulibe chilichonse. Ndi UTM imene timayang'ana kuti muli chani ndi timanena chomwe mulibe. Sona imene anabweretsa Professor Arthur Peter Mutharika tinayipanga analyze ndipo titayipanga analyze tinanena kuti izizi zikuthandizira kuti zatipatsa roadmap imene president akufuna dziko limene atalionera komano tikuona kuti izi zitachitika chonchi zitachitika chonchi timapanga zimenezozo chifukwa chonena kuti akati opposition ndi bomanso ifenso ndi boma kutere ku dziko likuti liyende bwino ndifeyonso opposition. Ifeyo kungokhala anthu onena kuti tidzingotsutsa osapereka alternative ndi kuti boma lija lizikhala losadziwa kuti kodi anthu afuna chani makati pange chani. Ndi ifeyo approach yathu ndionena kuti chimene boma likuchita bwino tiyamikire, chimene sakuchita bwino tiwauze. Zitsanzo ndi zimene ndikuperekazo. Budget itatuluka tinayamikira zonse zimene zikuoneka zabwino koma tinayankhula nkhani ya misonkho kunena kuti misonkhoyi inayi yakwera amalawi pena ndi pena mwina mukanaganizira chifukwa avutika umphawi ulipo kale. Imeneyo ndi opposition osangoti basi budget mulibe muchilichonse sizingateke the whole document kuti mukhale mulibe muchilichonse. Muli mankhwala mmene mujama muli ndalama zimene zikupita ku makanso mmene muchi kuyenera kuyamikira kuti izi zabwino koma
ichi sichili bwino, ichi sichili bwino, chofunika kupanga chonchi. Imeneyo ndi kutsutsa kwa makono kumene ifeyo ngati chipani cha UTM, chimene ndi chipani chimene chili chatsopano, chimapangira zinthu zake. So musamadabwe, mungozolowera kuti ifeyo machitidwe ake ndi ameneyo. And palibe kuti tsiku lina limene tinanena kuti ife tikuyankhula izi kapena tikugwira ntchito limodzi ndi tikugwira ntchito ngati alliance parliament, ndi mwina anthu amangoona mene tikupangira zinthu zathu. MCP timakumbutsa, chimene timakumbutsira MCP ndi chifukwa choti timafuna asamayiwale, komanso timafuna amalawi kunjaku asamayiwale. Kumano yes, moto amene mumapereka ku MCP yes, si moto amene si energy omweyo imene mumapereka ku DPP, imene mukupereka zinthu zakhale zakwera kwambiri mdziko mu mtengo, kuti zimene zizi akanakhala kuti the founder of this party, mzimu wonse mumtendere, Dr. Saulos Kosi Chilima alipo bweza akugwirizana nazo this particular UTM imene mukuchita zinthu zanu pano pa. I'll tell you one thing, zonse tikupangazi ndi legacy ya the late Chilima. If you remember, Chilima yankhula pa zinthu, amamvetsera, amakhala pe, amayankhula kamodzi mukanthawi. Ndi zimene tikupangazi. Ifeyo zimene tikupanga izizi kutere kukunjaku masupporters athu akamaona amaona kuti tikupanga zinthu zimene zili zoyenera. MCP ndife sitingafanane, komanso timakumbutsa. Kwakumbutsa kuja timakumbutsa kuti asayiwale iwowo yayi choyambirira, komanso kunjaku anthu asayiwale azikumbukira. DPP ikakhala kuti sikumva zimene tikuwauza, nthawi idzafika imene tidzakumbutsa kuti izi tinakuwuzani, koma zikuoneka ngati mukupanga zinthu zokuti amalawi adzimva kupweteka. Pakadali panopo timawuza malingana ndi nthawi imene tili, because budget imene yabwera apa ndiyo yamba. We need to give them benefit of doubt, kuti chimene akuchita akuchidziwa. Kungokhala anthu ongolongolola kuti no approach yathu ikhale harsh, tapereka nzeru zabwino sazimva, aziona ngati tikupanga zinthu out of malice. Pamene eno panopo anazindikira iwo aja kuti tikamanena chinthu and muzaone tikayima parliament mucha DPP amakhala pe kumvetsera, because amadzoti awa sikuti ayima kuti akuyankhula zinthu chifukwa chokuti ali ndi mkwiyo wina wake, kapena akuyankhula zinthu chifukwa choti akufuna atiwononge. Amamvetsera chifukwa amadzoti awawa akufuna kuti dziko lino liyende bwino, kuti amalawi adzimva kukoma. Pamene opposition ina imakhala yonena kuti mukufuna kuti anzanu alephere kuti iniyo mlowe mboma. That is not UTM. UTM is not about kuwalepheretsa anthu. Ife tikudziwa kuti 5 years ndi nthawi yayitali kwambiri, and nthawi yayitali imene ingati sitingathandize boma kuti zinthu ziyende bwino zikonzeke, ndiye kuti amene atavutike ndi anthu amene ali kunjaku, amene alituma mpaliament mucha. So tikuyenera kuwathandiza boma, zizikhala ndiwo kusamva, zizikhala ndiwo osamvera zimene tikunena, koma ifeyo kuyankhula tidziyankhula, and kuyankhula amene timayankhula kuzikhala timati mchingerezi objective, objective, kuti ino ichi mukuchiona chikulakwika apa, ichi mukuchiona chikulakwika apa. Chifukwa mukationa nyumba muja tikakhala timakhala pe, MCP ndi DPP akamakangana, ife basi timakhala pe kwamvetsera, tikamvetsera ndi timadzoto apa nkhani ikukhota apo, ndeno ife timabwera basi kuti tuongole pamene pakukhota paja. Komano mukadzati mva kuti ino amene aja tikuyenera